Таханенна, кханенна оьшуш берг вайн вешан мотт бу. ГӀазкхийн мотт оьшу дӀа дешарна, деша вахча. Делахь и деша ваханехь, Ӏилма Ӏамо ваханехь, и гӀазкхийн мотт хууш, вешан нохчийн гӀиллакх ца дуьтуш, мотт ца буьтуш, вай хьалхара бераш а лелла. ХӀинца дукха даьржина ду и гӀазкхийн маттаца долу хӀума. ХӀинца вешан бераш тхешан ма-хуьллу тхешан бераш, цӀа далийча а, чу даьхкича а, даиманна а цаьрга и нохчийн мотт бийцуьйтуш, и бийца гӀерташ, и нохчийн маттахь долу дешнаш царна Ӏамо гӀерташ, хӀара и ю шуна, хӀара хӀара ю шуна, хӀара и ду шуна, хӀара иштта хила деза бохуш, лелаш ду тхан тхайн ма-хуьллу, нохчийн гӀиллакхаш Ӏамо гӀерта. Вай дайх биссина, ден дайх биссина, цара буьйцуш лелийна, цара тиш ца бина, цара дӀа а ца тессина мотт ма бу вай лело безаш берг. Оццул Сибрех арах, дӀо дехьа баьхна лелорах цкъа а вай мотт битина ма бац вай наха. Бийцина-кх вай иза. Вешан гӀиллакхаш лелийна, уьш ца дицдайтина. 13 шарах Сибрех Ӏарх нохчийн мотт бицбелла цӀа веана стаг вац казакийн мотт Ӏамийна. Уьш дешнаш юкъа а ца далийна. Ца далийна. Вай вешан мотт иштта вешан берашна а Ӏамо беза, цара шайн берашна а Ӏамо беза. Мотт дӀабаьлча, адам дӀадаьлла ду-кх. Цуьнца гӀиллакх дӀадолу, цуьнца оьздангалла дӀайолу. Иштта чекхдолу-кх и жим-жим долуш, жим-жим кусокаш йохуш цуьнах дӀаяьккхича, юьсуш хӀума ма яц цуьнах. Маршалла ду шуьга массаьрга. Со йоьалгӀачу курсера Манчигова Хадижа, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь доьшуш йолу. Ас сайн тахана тӀелаьцнарг хала некъ бу ала, майра ала мегар ду ас, хӀунда аьлча тӀекхуьуш долу чкъурана нохчийн мотт дӀахьехар, дӀабийцар, церан нохчийн маттах лаьцна сурт кхолладалийтар, царна Ӏамор бу ас тӀелаьцна болу некъ. Тахана дуьххьара ас айса нохчийн мотт хӀунда хаьржина, со кхуза деша хӀунда еана аьлла, цунах лаьцна дийца луур дара суна. ИссалгӀачу, италгӀачу, цхьайтталгӀачу классашкахь дуьйна сан нохчийн литературе болу безам къаьсттина чӀогӀа кхолбелла бара. И кхоллош суна гӀо динарг уггар хьалха сан нохчийн мотт, литература хьехна йолу хьехархо Ибрагимова Субар Исламовна а ю, Муртазалиева Зулихан Романовна а ю. Царна таханлерчу дийнахь баркалла ала луур дара суна. Ткъа кхуза деша хьаеанчул тӀаьхьа кхин а и мотт чӀагӀбеш, кхин а кӀоргене кхочу оцу метте и мотт ас сайна таханлерчу дийнахь Ӏамош бу. Суна схьахетарехь, нанас жималлехь дуьйна цхьа бу-кх вай кхетам оьрсийн мотт гӀолехь хӀун хир буй, беран чохь буьйцуш хьалаца оьрсийн маттахь атта хир дуй бохуш, цхьа хӀинца болчу нанош берашна, царна тидам тӀебохуьйтуш берг оьрсийн мотт бу. Ткъа суна иза нийса ца хета, хӀунда аьлча уггар хьалха бер жима далахь, доккха далахь, мел аренца и бер лелаш далахь а, оцу берана шен мохк цуьнан балахь, дӀабийца дайа цуьнан балахь, оцу беран шен мотт хила безаш бу. И мотт хилла а ца Ӏаш, и бер ша оцу маттах кхеташ, шен мотт кӀоргера хууш, шен ойла, шен кхетам оцу маттехула дӀаала хууш хила дезаш ду и бер. Ткъа тахана и санна долу и хӀума тӀекхуьур дац, вай нохчийн литература хьаэцна йоьшуш ца хилча, оцу литературе тидам беш ца хилча, керла дош девзи-кх, хези-кх, дӀа а яздина, хӀун маьӀна ду оцу дешин? Муха легалуш ду и дош? И шадерриг толлуш, къастош, вайна гӀо деш берг нохчийн мотт бу. Иштта Арсанукаев Шайхи яздина байт а ю-кх: доьзалехь бийцар дастам а хеташ, хьо вина ненан мотт дӀатесна ахь. Сов къе бу дешнашна бац атта кхеташ, бохуш и сийсазбан ца хета эхь. ЛадогӀа соьга цкъа хьекъале корта, ладогӀа яккхий дӀа лергара потта. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчун вай ненан мотт. Ткъа суна ала луур дерг, ла а лууш, и мотт беза а безаш, оцу маттана тӀекхиа луучун цхьа а хало яц нохчийн мотт таханлерчу дийнахь Ӏамабан а, ша санна волчу шен нийсархошна дӀабийца а. Ткъа цхьа харц Ӏилманхой ала мегар ду аьлла хета суна, вай мотт юкъера дӀаболуш бу бохуш, цхьацца статьяш язъеш, научный белхаш язъеш. Вай мотт юкъера дӀаболуш бац. Вай маттахь вистхуьлуш цхьа стаг вала, вай мотт юкъера дӀабер болуш бац. Массаьрга маршалла ду уггар хьалха. Ала луург хӀун ду, нохчийн мотт массо а хенахь вай дайша, вай наноша ларбина ма-хиллара карарчу хенахь. И ларбар, и жигара баккхар, и нохчийн мотт хаар хьуьнарш лекхарчу тӀегӀар тӀе дагӀар, вай декхар лелахь ду, массо а хенахь, тӀекхуьучу къонана а, вай кегийрхошна а, вовшийн нийсархошка и нохчийн мотт буьйцуш, вовшашна юкъахь. Нохчийн исбаьхьалла литература хуьлий, иза вовшийн юьйцуш, йоьшуш, Ӏаламат боккха болх бан а бина, бан безаш бу вай, вайн тӀекхуьучу къоро и нохчийн мотт вайна кхиа а лаахь, и нохчийн мотт вай бераш, тӀекхуьучу къоро бийца а лаахь. ТӀаккха со нохчийн-ингалс профиль дешархо, студент ву. Аса харжам бахьар хӀун ду? Нохчийн-ингалс мотт вовшах хуттуш бусчу, кхидӀа а сайн дахаран оьмарехь Ӏилман болх беш, цхьацца диссертаци хуьлий, я кхин болу белхаш хуьлий, цхьа Ӏилман белхаш хуьлий. Иштта и дӀакхехьа дагахь аса хаьржина бу, хӀунда аьлча ингалс мотт, нохчийн мотт, цхьа масал далур ду ас, ингалс маттахь «He's a doctor» аьлла масал ду, нохчийн матте даьккхича, «и доктор ву» олий, гочдало-кх цуьнан. Нийса гоч хуьлу-кх цуьнан. ТӀаккха оьрсийн маттахь «Он есть доктор» олий, оьрсийн матте иштта ца долу, и нийса ца хуьлу, и оьрсийн матте даьккхича. Делахь нохчийн маттахь чӀогӀа цхьа Ӏаламат, цхьа мехала хета суна иштта цхьа нийса гочдалар, и иштта хилар. И бахьана долуша айса хӀара некъ, хӀара профиль хаьржина аьлла хеташ ву со. Бераллехь дуьйна чохь болчара нанас шен аганан илли олу-кх вай. И аганан илли олуш, туьйранаш дуьйцуш, хӀора а денна а чохь нохчийн мотт буьйцуш, со хьалакхиийна волун дела, и нохчийн мотт сайн безар кхин а чӀагӀдеш, тӀекаредеш, жигара доккхуш. Ас ма-аллара, и хаьарш сайн хуьлу я тӀекхуьучу къоьрийн хуьлу иза, кегийрхой хуьлу иза, нийсархой хуьлу, и хаарш, и хьуьнарш, цхьа лекхачу тӀегӀан тӀе дахархьама, сайн ма-хуьллу къахьоьгуш схьавогӀуш ву со. Вай къам цхьа мехала хетар ду аьлла хетий хьуна, кхидолчу къаьмнаша шен дош долуш, вай духар дӀадаьлча, мотт дӀабаьлча, лелар дӀадаьлча. ХӀинца оцу хӀуманаш даха а деш, вогӀург, мел чӀогӀа волуш волу Ӏилманча, кхечу къоман верг вогӀург, и хӀуманаш хазахеташ. ХӀинца божарий шайн агӀо хазахеташ, зударий шайн агӀо хазахеташ, баккхий шайн агӀо хазахеташ. Уьш толлуш, таллам болуш белла хӀокхахь, юкъара бӀешерашкахь дуьйна. ХӀинца и доцуш вай диш, кхидолчу къаьмнех вай дӀаэцийча, вайна хӀун хир ду аьлла хета? Аьлла ма-хиллара, мотт бу, къам ду, мотт бац, къам дац аьлла дукха дешнаш ду-кх. ЧӀогӀа мехала дешнаш ду уьш, чӀогӀа нийса аьлла дешнаш ду уьш. И мотт ца хилар вай къам дӀадалар кхерам болуш, кхечу къаьмнех вай эдалар, эхье а лоруш, нах вай буьйлур болуш, вай юьхьӀаьржа гӀуьттур долуш, цхьанна агӀор и юьхькӀаме доцуш хӀума ду аьлла хета суна, нохчийн мотт бицбар, вай вовшашна юкъахь и ца бийцар. И нохчийн мотт хаарх совнах, и бийцарх совнах вай Ӏадаташ хуьлий, вай гӀиллакхаш хуьлий, вай цхьа оьздангаллин цхьа мехаллаш хуьлий иза, вайн юкъахь лелаш долу цхьа ламасташ хуьлий, уьш дӀадовлар а вайн эхье ду аьлла хета суна. Иштта и дӀа ца довлийта вай ма-хуьллу къа а хьоьгуш, тӀекхуьучу къорана вай вовшашна юкъахь къахьега деза аьлла хета-кх суна. Дуьненан къаьмнех вай къасторг, вайх къам дийриг иза нохчийн мотт бу. Цуьнца доьзна ду уьйр, гергарло, хазахетар, халахетар, халкъан сий, къонахчун яхь, адамаллин хьекъал, кхетам. Ненан маттал деза хӀума хила йиш яц вайн къоман кхолламехь, хӀунда аьлча мотт боцу къам дуьненан бух тӀера дӀадов. Даймохк ца буьссина, хӀунда аьлча къоме бен хуьлуш бац даймохк. Вай гоьваьлла поэт, яздархочо Мамакаев Мухьаммада язйина цхьа байт ю-кх. Шен ненан мотт халкъо сий ойуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Вай мотт вай буьйцуш хьабалош хилча, вай цуьнан сий деш хилча, вай мотт сий тӀе цхьа а кхойдар вац, вай мотт буьйцуш хьабогӀур бу. Вайн дас-нанас чуьра буьйцуш, чохь буьйцуш ца хилча бен безар бац, беран марзлур бац шен мотт. ТӀаккха чохь буьйцуш марзбеллачул тӀаьхьа ишколехь хьехархоша а марзбо иза. Суна нохчийн мотт марзбинарг уггар хьалха сан да-нана ду, хӀунда аьлча и чохь буьйцуш ца хилча суна и безар бацара. Цул тӀаьхьа ишколера сан нохчийн мотт, литература хьехархой бу. Церан цӀераш яха луур дара суна: Сардалова Малика Люмаевна ю, Мунаева Заира Руслановна ю. Цу шинна Дела реза хуьлда ала луур дара суна, суна и нохчийн мотт кхин кӀоргера Ӏамо а, и суна марзбара, и пурба даларца суна. ТӀаккха ишколера девллачул тӀаьхьа, окху университете деша еанчул тӀаьхьа нохчийн мотт, литература профиль хӀара харжарна, цунна со тӀеяхийтинарг и шиъ ю суна. Кхуза деша еанчул тӀаьхьа оцу нохчийн матте долу хаарш кӀаргош, тхуна гӀо деш, Хазуева Барет Абусупьяновна, Килабова Марет Ароновна, Гарсаева Марьям Магомедовна ю. Вай ненан мотт лар ца бахь, цуьнан сий ца дахь, вай къоман сий дужур ю. Цундела вай тӀекхуьуш долчу чкъура а, тхол тӀаьхьа богӀучара, массара а цуьнан сий дан деза аьлла хета суна, мотт ларбан беза, вай мотт лар ца бахь, цуьнан цхьа а тӀаьхье хир яц. Вай нохчийн яздархоша дуккха а дийцина вай нохчийн меттан дозаллах лаьцна. Цунах лаьцна дийцина кхечу къоман гӀарабевлла яздархоша а, царех цхьаъ ву Толстой Лев Николаевич. Цуьнан таро хилла вай Нохчийчоь, вай гӀиллакхаш, ламасташ довза, вай меттан хазаллех пайда эца. Вай нохчийн мотт цхьаъ бу уггаре а хазачу таро йолчу меттах, нагахь и кхочуш дика хьо хууш велахь. Иза Толстойс аьлла дешнаш ду. Вай маттахь санна безам ца бийцало, даймохк ца хестало. Иштта суна хазахетча Арсанукаев Шайх, вай нохчийн гӀараваьлла яздархо, цуьнан «Ненан мотт» байт, суна чӀогӀа хазахета и дешнаш. Мерза бу моз санна ша безачун. Ламанан шовданел цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс ладегӀна цуьнга, услара даггара хестийна и.